Mboteki no kwa ina onto no nkango wa Kongo diantote la mono mwane no mono wanleke no mono nkunde no mono wantekole no mbokele lo munazi na dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya iza tombulu ila munandinga ya kikongo kiaku kianga ni kiaku mbuta kina mfwidi mbota kewao kwa iwawe awe iluna mavimpi mono kikilo kwa kumuna lendo kia mfumu nzambi ngina mavimpi ingeta ngisi didiaka pasivoto mokene na kaka momu ndingeto ya kudivuila ndingeto ya kikongo kanti ntete to yantika emoko kieto ngita boke la kwa wana ontono kwa mpandizame kwa masemami ngudizame baleke bana yeno ontono lukalanga kunanti ya France kuna vatadi ya Paris yeno luta bokeleso kuna nkindi uta kubikwa kwa ngwankazi Jose Prenda kuna vatadi ya Paris kwa kuna ukuta kubikila enkinjo ilina vungita kulubokela ino ontono kwa kuna munta ontono kwa nibabokelese kubika kaka ekinkutu kyako kubike mbati yako kubike ntampatu zako ngeka ko zaidi una usinga vuatila kanto kwa kuna munta ontono babokele sumba kakenkote lwako sumbe ngresu sumba sumba ticket ke waona kwe nkote lo fete sumba kanti babokelese muntu ontono ngwankazi Jose Prenda ukalanga kunanti ya Inglaterra ovo Inglaterra kwa kuna ke vuana kwa kuna ke vangilange zingu kiani kanti utakubike nkinjo kuna vatadi ya France kuna ovo kunanti ya France kuna vatadi ya Paris kwa kuna kita kubikila onkinjo yeno ontono loenda mpasivolo ani kuna evisi yani tukewa uko enkinjo unavo appel de fonds muna kifalance appel de fonds keta vangisila enkinjo mpasivo kenda ziudisa kimvuka kia nivo fondation Jerenko yao yoyo kikilu keta kwenda zibudisa wao nkubidi ovo mbokelelo ya nkubidi mbokelelo ya fundo keta vangila onkinjo idina vo babokelese wanta ontono ingeta yeno ontono luna kuna nti ya France kuna vatadi ya Paris ke lukondo kolwenda iwao kikilu babokelese muntu ontono ingeta idina vo uno diambu ngizidi tufovela vo tatuage idide longo tatuage omasono mama na tutulango munitu tatuage idide longo awe moko kikaditi pangia menkento mbokele yanivo madi ya masamba kwa mono kwa ngeye unleke unakuna kwa mono vo kalunga mbuta mono mpekadi kinavo uluzito lasaka yatoma santo mono vo mbuta vonleke vongudi vo se mono vo kalunga mbuta vo vakwako ekutu kwa mekikilu kwa toma ziuka kuna mpasi vo mnatoma kulanda yani vo leke yame diambu diantisi dindoa akidi landa kwako kwa kundi kumonika kadiambo kongedi akafitidio vanga kaka tatuaje indide longo awe mayantikidi mambo antidio vava imbutangina mvu makumaya yezole kala sengina makumaya yezole mamfu kala sengina tuka ya utukila kwami kia sompelo kwa mkovo ya baka kikilu yakala ndono singa kumvani na kikilu ntutu alunguilo ntutu ansama ntutu amatombe kasumbe nzaka ase kavane kimbundi kyangwankaze kyangudi kya baki di kwa meko mnaluzi ngulo amengina yowana ngola wana ngina kanti ngola wana wowo kabancho mpa kwa meko unatukadila kutokaka unatukonda vumvu yaenda kwa natu mune vumu yame ya utowana kanti kikilo yakala kamoneka kantompa tuka ya utukila kwame tuka ya kumina vose imuntu se inkento kya bakili kwa meko kanti yakuza gwana no mwana yakala kikilu mwana yakala ndo ayuna mbasi anga na nzambi kikilu wantuma uizidi mnazimu kia nuluzi tu mwana yakala yani vo mono kikilu zola ntomeni kuzola zola kikilu ntomeni kuzola munanzole yo mone izolele kizolele mpe kusaka nenako watu sidio wau
kinavo kia vene kanintutu alunguila ko kia vene ntutu matombe ko kia vene ntutu antamba ko kuna kwa masemako kuna kwa kanda diako ngeyo mono ketuleni sabunda nako ngase nkento yakala kadi mono kikilu muludi wanzambi nzolele kikilu wakala unkento amewakala unkento nduna tuzinga yani yate kuna lufwa lukutu vambula mono fo mbaki diki kilondo ayuwa wa mono ekulu kwa ntampa tuame yandi kikilondo tuatu makalanga kwetu oyantikidi mpe kubika yani vo wenda kuna kakanda dia kwa yuvusa webe vangilanga mwana yakala mpe oyantikidi mambo otuikidi onkanda ikanda mpe divutwidi unakaka mikadilanga ovenele kwa ya ontono ya longo na ilombe lwanga otomene vana kikilu mono vo mwana yakala ketubunda nene ntete kongase twakala votu kento yakala twavanga mama papa ya mama mwana yakala kazoleleko yani vo zitisa kikilu keta kunzitisa mono vo embadi laudi amentele kikilu esaku bavana nsenge tukalango vene le kwa ya ontono inabalomba mwana yakala ngani vene yompe tuele kweto wao tuyantikidi vuanda vo nzomosi tutakubika mpe elongo lwetu lwa nzambi tunakubika mpe elongo lwetu lwa luyalo maonto nokadi makuba mamena efulu enzo ya kikuti bokelelwanga enzo ya nkinji ovo efulu kina tulutisi nkinji bya onto nimemana baka kaka lumbu kaka tutavingilavo lumbu kingandi kyafuana mpasivo tuenda bindi kama onto no tuenda kuna kwa luyalu tuenda mpevana meso madibundu unatukadila kaka munankati kwanzo kadi osompelekala kuna kwa kanda elongo lusunda ngakikilo mnatongo twa onto no longo lwa kanda akimase yemase manleke yengwankazi yezingudi vo banwini kwa ukaka babaki dikaka ebina yao belomba nga yilongo kwa nikikilo lolo twakwenda vuanda kwetu nzomosi waya lwako kwa kuna yakala vana mfulu mono ngele gyola waya manise gyola mvaikidi yakala vo wiza nkazame wiza kikilu tima kikilu ngita kumwena wiza mihano nkento yonivo ovava kikilu wau semegyantika ovava wau semegyantiko mambo kinavu emvumya mya ontono tuvuende kanti imbidi ko kavenka konto kwa diambuko ovava wa uno situgyantika mukinavu ovenika lele kwa ya ontono kuna kwa kanda wa utwizidi kunzweto onkento lele kakala wa vantulu unatukangilanga yetu akimame unatukangilanga lele ovantulu vatulu vatulu onkento wakazibula kaka onlele vo kasotolo onlele mpasi vo kenda kuna kwa yakala diani yakala ukazi yani vo nge nkento yani vo watungi yani vo vuata wa ukikilungita vo vele wao kwa mvovesi yani vo vuata wenda ovuata ngakino kwenda nganda zaiso masema kuvolongo lumene kitolele diaka kolongo lufwidi lutabakise wana batu kidikala kuna nkinji unatubokelela nga munakimputulukezo vo alembamento doti munakifalanse batu kidikala okwa kuna wao nkinji kina umanisanga baubele kuna nzwao alilumbu kina kialuaka wao balele basikamene kina imambo wao mevanga manga yakolo mzai isivo vuata vovuete wenda kuna nzuenu futuka kuna kwa masema kunda kubaza isa volongo lufuidi elle kwa ya onzo na ya vene badia kwao kanti mono tongeyo mono longo lufuidi onkento osidi kakavo yonwaziuka
kita bakisa ku nkia diambu mvenge nki uditadi diketa mona le kwako onkento ofueti wele kunanzwa masemao wele dilo kwako nki yani vo uyakala diame kanzolele diaka kolongo lufuiti longo lwana lanzanzambi yelo luyalu tukele kubika to ayambula maontono menda kwa nikiki lumaza nsovo longo lufuidi yani vo longo lufuidi ngio vangidi ngambi umvutu idi ngawe nuana nunuene zonza luzonza yani vo kivenge diambuko oyakala wele mpe kuna kwa masemani yani vo kizolele dia kamwana nkento ndo ayonako kinzolele dia yani vo ekuma masewa mayantikiri kungudi yani yo sanya nkento bayantikiri kunguvule ekuma ozono kaka watunete kwa kuna twaile vanele kwa yonzo no unu utakuiza vukuzoele dia kukaje nkinge utamona wantu wanakete wabananto kwa bavutulo kulunu wizidi vo kuzolele dia kako nki yakalavo mono kilenta sompa nkento mpile yoyoko nki kuma sevo vinkia diambu kikilo mwene kuna kwa nkento ndo yani vo enkento ndo ayuna di kinzolele diakako kadi kimpumbulu kena ovo kimpumbulu kakala ovo kimpumbulu kena mpe awei onkento kikilo kenda katudi se tatuaje vana mongwa velela yani vo kizolele diaka kodia mdanki onkento tatuaje kena yao vana mongwa velela luta bakise mono kadi luzitu mkalanga enkumbu zankaka lenda kwa mikuzi ya zofu vava kukani mpangizame landa bekunda handanga yani vodiki nzolele diakako disongele vo nani wantu le tatuaje ya ina vana fulu kia kina nani wantu le tatuaje ya ina disongele vo kina katu luange tatuaje mayaka la mayingi mamoneni tu ya ina kade tatuaje vana fulu kia kina enitu yampoena ina kele katulava koko katulava vato katulava kulu kuna katulo kunima katulo vavumo ngambila nkaka wao kuna mongwa velela kuna bundu kikilu kia monovo mama ope ngediaka ngediaka nga wei waenda tudisile tatuaje kwa kuna mono mpediaka ngivuidi yani vo lekiame ikindumba kina yakala tuluka toko yakala diao toko yakala diao wavanga ngesalo kya kina idina vo toko dina yakala diao yani wantu le tatuaje yoyo kina vo toko dia mikakala yisalo mpeka vanga kya mona dio kwa mempedi ambiko dia tonde la vokatula kwani wa uno kyaki oyakala kanzolele dia kazoele dia kutukumbonako Mungu avelela waka mwene okaka ye tatuaje bundu kya siku tatuaje kina yakala kazoele dia kakomonovo mama mambo mampoeno momo mambo mampoena kani kutovovelevo papa unomvovese votoko dia kwa kala dia yani watula yo me kwa yani yakala dia ko dio mpikaka men kanu kake bosiki kala vova kaka vo monange tatuaje yo utagindo la kaka yakala dia ko dia dina idina vo monovo mama luvava ntete vuandisa mama kanda menu imbuta za wantu yengudi za wantu luvuandisa ntete banlombe ndoloki vo lenda zezo lonti makavutulo kuni makanti voka zolele kwe mama wa usalu diako baka nge muntu watula kala kuna tatuaje kuna bundu kya nsiku wa mpasi wenda kyo katudisa diake
ndonga wantu mpikaka isinga mona dia keke bondo mama yenu mpidia kafuli yankaka monovo mama mwene idina vongizi de wao muna mokwe kia kiluidi wana ndumbe mono madi ya masamba lumonango vava monango vava unaya utukilwa kwame ya tengi no vava kyani kuinile kwa kimosiko munanitwame ya onto no lumonanga munanitwame unaya yavangilwa konzambi uina vova vonga kaka mvonganga kevanga vonga yo keva isalon salanga kanti munavovavo vava kitavo mona vambote kongele ngele niko na kyavangi dio kwameko tatuage mono madi ya nzeo yankazi wa mono madi ya yadivango vava to yankazi wa kanti bakwa twakala batano bakala twakundi batano twakala akundi aya mputa za uzankazi wa za via kanti mono madia ovava tokike ya vita tula keti nkikuti ya di tula keti emputa meke ya viako akundi ame ya waya emputa za uzavia kanti mono ke ya viako idina vovava na wao yabaki silavo mama onto no kama yetu onto no ko mama onto no ke malanda ko idina vo yeno wana ndumba lumwene mpangi yetu olongo lumene lufuidi mukumakya landa mukumakya tatuage vana fulu kinakia mbikani kuto uzaisi wo muntu munakukwikila pasifioti kevova kaka vuki mpumbulu kevova kaka vovo utatala tatuage yoyo utagindula uyakala diakondo ayuna kinakavangange tatuage yoyo utamone idina voyeto wana ndumba matu kemelutanga ntuko matu kemelutanga ntuko onwambuta kani utele nsudi kancho mambo mavaikanga munano wauna maludi ye manduenga nge mwana ndumba kuendi vanga kwa kutatuaje kumna kintsuweki ovo mama imama kinake mona yo yavanga ngayo diaka kivova diaka kuvangi woko kadi onge kuzeko nani osinga kala iyakala diako oyakala diadina nge utakwenda tudile nkumbu munanitu wako tamuzanka keyandi kwaniko enzola ya velela munantima ikalanga munasalu wao munasalu kala vangilo muntu ndaine mwamuna kesinga mwena vo madi yakikiluzola ke kunzolanga kamono ivovanga ukile kani kutu nzolele muntu nzolele mwana nzolele yakala nzolele nani ngudi mono kesone kako nanitwame ngempe kani kutu unzolele kwendi sone ka nkumbu ameko kwendi kunde suna kuvu wenda wa bamvange teke munanitwa kuvangila huko kadike tuzeko idina vuona ndumba tubako ndwenga tubake luka mama onto no kimalanda ko dina diambote landa jo dina tatuaje nkia diambo kikilu diku komena munanitwa mono kikilu mono madia tatuaje kimwena ngayo ikieseko kimwena ngayo mpe mfunuko nitwa muntu kikilu elemana yo dodogolo dieno lubaka kakengango muna moke kiaki lutoma sala yoyo